Life is too short. Each second is precious, so make the most of it. Begin each day with a positive mind and a smile on your face. My people, una don hear this from our motivational speaker wey dem dey call Judy Austin o, my people. She don come again o. She say make we hear say life is too short, so this one wey una just dey kill una sef o because of her matter o. She say make una make each second, make una make am precious o, because each day, say make una dey put positive face o, as im dey put am, even though say she no dey okay, even though say she dey pass depression, but she dey put positive face. My people, make una see wahala o. Hey, hey. The one wey Judy Austin come dey this period, my people, no be small o. I no believe say na today they start to dey shoot movie. I no sure say this one na her first movie wey she don produce. Maybe na her first movie, I no know. When ear no hear word now, every second now she dey post, she dey, I no know whether na to pepper May o, me no understand. E go come write say na she dey produce the movie, na you be director. Me no understand. Na so that one still dey do o. That one go write producer, Judy Austin, director, Yul Edochie. I no understand these two people. Whether make e dey pain May, na dem dey do this thing, make e dey pain Queen Mary abi wetin. I no understand, my people, because this whole thing, e get as e dey do me if I dey see the picture. Today now, they still dey day two of the movie. We no hear word now. E still dey post am. I tire, my people, day one. I no know whether na the whole scene they go post, he and him boyfriend, abi na him husband to be, wey I no know. Abi na him husband we go call am, they no let person hear word. I no know whether that Yul no even dey use sense, e no even dey use brain. Make him dey suffer, dey do am. I know say May no dey see them because May no dey follow them. And na dem just dey do am. Na only in-laws dey see all these things. And na we dey see am. So May no get their time. Talk clear say e go see notification or e go see them. Na im make she no follow them. So e no dey see their nonsense. E no dey see their rubbish. Hey, my people. But this Judy Austin busy body don too much o, my people. How una dey see am? I just tire o. E don become motivational speaker overnight. E no let me hear word. E dey shoot movie, The Widow, abi I no know wetin e call am. I no know. Ear no hear word. Huh? No be small post he and him husband dey post. Whether na husband we go call am. Because May say make we no put am for inside the picture. Say she no dey answer wives. And she no accept polygamous. So my people, una dey see am, the way since May just take drop that note, body wey come dey catch Judy Austin, my people, no be here o, no go there o. The way the thing take dey shake her now, I no understand. She no just dey shame again. The other day he post, he say the Edochies. He put head for Yul body. He say the Edochies. He no just come dey shame again. He no come get fear again at all, because say the owner talk say, ah, I don eat the flesh, na the bone remain. So the bone now, as him be dog now, he wan just die for the bone. My people, make una see matter o. Hey, hey. This one weak me o, e dey shake my leg for ground. The way Judy Austin body take dey catch am, my people. I no know why she no dey use her brain. Even a lot of prophecy don come from her. Even a lot of things don come. A lot of their colleagues don use ideas take talk to them. They don use play, they don use seriousness take talk to them. In fact, say they no call their name. You and I know say na dem, na Yul and Judy Austin dey talk, but Yul no dey hear word. Huh? Even the Judy Austin sef no dey use the brain. E no dey think about im life. Say, okay, if you never watch that video, go watch am. Prophecy wey dem see for Judy Austin say, no be your body you go stop o, you go still dey carry women, even though say you no marry again, but women go still line up. The same pain wey you feel say you give, when you dey think now say May dey pass, your own go be times 10. So my people, una dey see the matter. If Judy Austin no hear word o, they still dey chook their head for inside the relationship. E let them know say this their relationship, e no go be anything. Say God no sign this their relationship o. But still, they still dey do wetin they dey do, dey go. My people, make una see matter o. Hey, hey, this one tire me o. This one weak me. My leg dey shake as I dey look am every time, people. Ah, online in-laws just dey talk say, "You Gbaza queen, hide yourself na. Na every day you come let us say una dey location, una dey this one. You wan let us know say you dey with Yul." Nobody fit talk say make you no stay with am. Hang am una, you know. But na the food wey May don eat for how many years? Na now you dey start am. You no get am? Online in-law dey give am gbos gbas o. And the thing, her skin strong. Me, I no sure say she dey look her comment section. I no sure. Because if she dey look her comment section, my people, I believe say she for don enter house. Na im make am time she no dey post, eh? I just tire for am, eh? E go say this one is coming from a good heart. This one is, na you dey do bad, na you dey say it's coming from a good heart. I no understand. I don't know why some people no get shame. And I don't know this Yul, I don't know wetin im go benefit. And he just dey feel say this thing now, na only me im dey use am dey affect. Now you no know say na with the children na e take dey affect her also. Because the children dey see wetin dey happen. Like that Daniela, now e don grow enough. Na big girl, e dey see wetin e papa dey do now. You understand? Pikin wey don dey university now, e no tell me say e no get sense. E no know wetin dey go on now. Huh? The other day now, we dey hear say that girl dey pass through a lot. Yes, she fit pass through depression because yes, na e dey think about im mama matter and im papa matter because no be so the family first be before Judy Austin enter. Huh? May don try o since 6 years. Eh? Una know say Uche Ogbodu let us know say na more than 6 years they don dey dey. Meaning since 6 years now, May don dey fight this battle before e come come out now. Because every woman go know when her husband don dey go out, e don dey see another woman, changes must dey. Definitely, May don see the changes. For more than 6 years now, May dey inside. Huh? You say you dey go work, you pass work, you go dey do another thing. As e dey write now, day 2, location, day 2. Na so you dey do day 2. Now, if you finish work now, you go meet Judy Austin. Na so you take do am. Ah, people, make una see matter. Wetin una think for this Judy Austin matter? Because the whole thing, my people, e get as e dey be, e get as e dey do now. Because the whole thing no dey play well, my people. Wetin una reason for this matter? Make I first greet my correct, correct people wey dey the house. So I greet una according to una time o. Na God go bless una for always coming to come support una sister o. Abeg, if today na your first time wey you just dey waka pass and you just see my YouTube channel, abeg make you do me favor, make you hit on that subscribe button, make you put the post notification bell on so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. My returning subscribers, twale for una, na God go bless una for una massive support o. I no take una love for granted o. Una do well for my body. I just say today make I still bring this matter wey I see for the cyberspace o. How Judy Austin just come take dey do the body wey come just dey catch am now. As online in-laws talk now, they say the body wey dey catch am no be small. Since May just take drop that note wey take tell us say see everything. And una know say May still let us know say e no dey go anywhere, say because that mansion they build am together. And we support am o, she goes nowhere. If na because of that mansion wey they get for Ajah, na im make she say she wan marry now. She don enter one chance because May no dey go anywhere. You fit pack go meet am for there. May don build, e don, na two of them build the house and children don dey there. You no go fit go pack your children for this thing for outside. So my people, una dey see the matter. This Judy Austin matter, e no even dey use sense. Even though say, okay, you wan tell us now say maybe Yul deceive you or e lie to you, I no know, whatever e take tell you, wey you take accept to am, because that one no dey. Na every time I take dey talk am say Judy Austin no fit come and come let us know say Yul deceive am or anything, e no dey. Because my sister, there's no way you go take talk am say e deceive you or whatever when you know say this man is married. You know say e don marry. So I no know which kind lie e tell you now say im wife no good or this and that. You friend am for 6 years, e no reach you, you come born put. So my sister, you purposely do am. So anything like say make people come pity for you of anything, I no get am for my mind because I know say you wicked, you purposely do this thing. So my people, wetin una think for this matter wey just dey go so? Because online in-law just dey give am woto woto to Judy Austin, say na bad person na she be, say she deserve pain. You get am? And they say the pain dey come for her o. You know, karma is real. So they say make she wait. My people, wetin una think for this matter? Una just carry come give una as body take dey catch Judy Austin. Una feel say her, as Yul just dey do am, just dey post am, make May dey see all this thing. Una feel say na the right thing? Abeg make una drop una comment for the comment section. Make we gist the gist finish for there. And my people, make una no forget to share this video to una community, to una village. Make dem hear wetin Yul and Judy Austin dey do. And I go see all of una for my next video. Make una stay safe o. Una bye bye o.